Giff Dir en Auto kafen, deen der nach ni gesinn hutt? Mir wëlle fir Iech eise Service Après-Vente esou transparent wéi méiglech halen. Dofir presentéiere mer Iech Fleetback, an dat geet esou. Stellt Iech vir, beim Riederwiessel stellt eise Mecanicien fest, datt d'Bremsen un der Verschläissgrenz sinn. De Chef d'Atelier kuckt sech d'Situatioun un a gëtt dem Mecanicien den Optrag e kuerze Video vun der néideger Reparatur ze erstellen. An da kënnt Fleetback an d'Spill. Eis Serviceberoderin kritt de Video direkt op hire PC geschéckt a kreéiert een Devis mat alle wichtegen Informatiounen. Dir als Client kritt dann direkt de Video per SMS oder E-Mail geschéckt. Dëst léisst Iech d'Méiglechkeet fir direkt déi ufaend Reparatur iwwert Video oder Foto unzekucken. Nëmme mat engem Klick kënnt Dir dann dat Ganzt bestätegen. A mir leeën direkt lass. Mat Fleetback garantéiere mer Iech absolut Transparenz, egal wou Dir sidd.